grateful that you are here. Thank God for us. Allow us to come together in worship and praise His holy name today. So today's message is on the back. Obedience will save you, based on Genesis chapter 8, verse 1 through 19. So if you have your Bible, you can follow along with that. Hnangv nor, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz diex norm leiz-baaix mbuo maaih caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx oc. Lomh nzoih juangc jienv jangx taux yaac zorng-mbenc mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo nyei hnyouv. Diex norm leiz-baaix mbuo maaih caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx, bun mbuo hiuv taux naaic. Maaih hnyouv? Maaih hnyouv oc. A'hneiv zipv weic sung liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo jiez gorn buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih Ziouv Tin-Hungh, longx haic nyei Zaangc Diex. Ziouv aac, yie mbuo yiem meih nyei nza'hmien zieqv duqv gorngv meih za'gengh benx zeix lungh yaac zeix ndau, yaac zeix maanc muotc, yaac zeix yie mbuo baamh mienh ei jienv meih fangx zeiv. Weic naaiv yie mbuo gengh lengc jeiv nyei Ziouv ginv daaih yaac dorh yie mbuo nzuonx nyei Ziouv nza'hmien. Ziouv zorc yie mbuo, njaaux yie mbuo, goiv yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv fu-sux yaac buoqc zaangc Ziouv, tov Singx Lingh ganh dorh yie mbuo, yaac dorh jienv yaac waanc taan Ziouv nyei doz bun cong-mengh, bun za'eix, bun sienx fim, bun qaqv ninh zunh Ziouv nyei doz yaac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Tov Tin-Hungh duqv zipv taaih ih hnoi yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc juic bun Ziouv dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo juangc jienv buoqc zaangc fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo baaux mv diuh nzung nor oc, waac mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei Ziouv gengh ndongc haaix nyei hlo. Mbuo mv haih maaih hnyouv beiv aqv, dauh dauh Ziouv Tin-Hungh yietc liuz nyei yiem. Mbuo jangx taux, mbuo mangc taux lungh ndiev Ziouv zeix daaih, nzung gorngv taux mba'hnoi fai hlaax fai feix fai oc, buatc nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo hiuv gorngv maaih dauh Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau. Mv zeiz gorngv ninh mbuo goiv haih benx daaih oc. The song talked about how great is our God, right? He created all things that we can see, the sky, the stars, the sun, all the beauty. There's a creator. It's our Lord Jesus Christ, our Lord, our God, the Jehovah. So we praise Him today, okay? Mbuo lomh nzoih juangc jienv, lomh nzoih souv jienv taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh mbuo zuqc. Haaix zanc diuh nzung naaiv mbuo gengh baaux mbuo yaac zipv duqv gorngv Ziouv gengh hlo haic. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov hnangv meih, weic zuqc Ziouv ganh zeix lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz waac ong-mbuic, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc mangc taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn jiex daaih tengx mienh tengx zuiz. Zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dorh zieqv Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Siou daaih nyei hnoi, maaih zatv mbuic maaih buangh lungh God's love and mercy in Jesus Christ, who died on the cross to pay the penalty for our sins. Bun mbuo lomh nzoih daaih yiem ninh nza'hmien oc, bun mbuo maaih sienx fim yaac kaux wuonv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv diuh nzung mbuox mbuo nor oc, maiv dungx maaih mbungh mbienv nyei hnyouv oc. Za'gengh dingc hnyouv sienx kaux yaac maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo za'gengh sienx nyei fai oc? Za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo za'gengh sienx dingc gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau fai oc? Liuz diuh nzung mbuox mbuo 344 oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Mbuo Ziouv Tin-Hungh zeix lungh yaac zeix ndau. Mbuo Ziouv Tin-Hungh mv daan zeix lungh zeix ndau, maaih zeix mbuo cuotv daaih ei jienv ninh fangx zeiv oc. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei se maaih dauh Ziouv zeix daaih. Mv zeiz hnangv janx njaaux nor la'guaih benx oc, fai lungh ndiev la'guaih beux daaih, la'guaih benx daaih. Mv haih maaih duqv hnangv nor. Ga'naaiv daic mv haih benx haaix nyungc. Mbuo Ziouv Tin-Hungh naamh nyei maaih qaqv maaih maaz, zeix lungh zeix ndau yaac zeix mbuo oc. sienx duqv longx, maiv hnoi mbuo gengh maiv duqv buangh. Ganh tingx zunh doz mbuo maanc mienh sienx, gorngv taux Tin-Guoqv kuh yiem, naaiv baamh gen maiv hnoi nyei zeiz. So we know that Genesis in the Bible tells us God created heavens and earth, right? God created for all human beings. Not just that, because of the sin, you know, of the world, God has sent His only Son into the world to forgive our sin, to take on our sin on the cross. So mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yaac korv-lienh mbuo. Diuh nzung yaac mbuox mbuo gorngv mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu, Giduc, hnamv yaac korv-lienh njiec daaih kaux, mbuo kaux ninh yaac bangc ninh, gaanv jienv daaih sienx kaux ninh oc. Mbuo sienx ganh nyungc aqv, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yiem tin-dorngh caux ninh oc. Tin-Hungh zeiz maanc muoz, yaac zoux hungh bun maanc mienh. Mbuo heuc Yehowa, ninh dongh dorn Ziouv Yesu. Hnangv haaix lungh ndiev mienh cingx njiec daaih zoux Njoux Ziouv, njoux yie mbuo zuiz-mienh, doix njoux sienx deix ndutv zuiz. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv maiv gunv haaix dauh lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh, Ziouv zeiz daaih longx nyei, ih zanc mienh maanc waaic nyei. Yiem hmuangx nyei mienh ganh goiv-nyouc daaih sienx Yesu. Yesu dongh ziangh maengc weic taux ninh ziouc duqv njoux. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Haaix dauh maiv gaengh sienx, maiv dungx zuov goiv-nyouc sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Meih lauh taux ziangh hoc sienx nyei mienh duqv njien-youh. Hnamv mienh mbuo gauh hungh, aengx oix daaih zipv yie mbuo. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Gengh nzung nduov, oix hnyouv haic bun mbuo sienx nyei mienh mbuo zuqc nor zoux oc. Mbuo zuqc zunh youh en nyei doz, gaanv gaanv mbuox mienh daaih sienx Ziouv Yesu. Mbuo sienx liuz yaac mbuo gengh zuqc sienx longx oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maiv dungx tuix bouc. Sienx taux daauh taux mueiz, Ziouv laengz nyei ngaengc waac bun mbuo gorngv ninh caux mbuo yiem, ninh maiv guangc mbuo, maiv leih mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv, ninh oix tengx jienv mbuo ndaam, caux mbuo yietc jauv oc. Longx-longx sienx Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo maiv gunv hnangv nor yaac mbuo zuqc sienx longx, ei jienv zoux, muangx ninh nyei waac, taux setv mueiz nyei hnoi Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo, ninh nyei ningv.